Aji 25 January 2020 te agun olaise Bomakim area te, aru etu loha tina plastic khali bottle bika jaga te olaise. Ami khan la firefighters khan eman mon dangor hoi kena fight kura ase. Etu agun tu bahar te family, kunba la family te, kunba la ghor te nojolibo karne fight kura ase. Karne ami bi ete reporting kuribole aise, live reporting. Bira time te saise. Aru ekta te request kuribole mon thaka tu home department aru police khan ke, fire department khan ke, etu ami khan la firefighters tai khan eman mon dukh, mon dangor loi kena hodai sal agun ola time te protection public khan ke diye. Etu hisab te tai khan ete bi eman strongly fight kura ase. Etu hisab te tai khan bi etu safety gear, tai khan la gao khan ke bimar noho, etu gas khan naphata time te etu khan nalagibo karne etu khan bi tai khan sai dile bhal hobo future te, safety gear khan bi. Aru etu message hobo lage ki every business establishment, nohole etu loha tina hardware khan dukan, kichira machira garage khan, especially Dimapur te garage aro etu loha tina thaka khan bishi bhag jaga te wiring khan, electrician wiring khan tai khan eni poisa kamabo koina kamai, hoile bi etu khan wiring khan etu bhal pa nasai aro enka kurina public khan ke dukh de. Etu khan etu administration, Dimapur district administration ke bi request kuribole mon ase, aro etu opor te electrical department khan ke bi request kuri kena etu garage hobi, etu loha tina dukan hobi, ki ki dukan hobi, bahar para ahi kena business kura khan, etu khan sob compulsory etu wiring tu bhal para banabole dibi koi kena etu strict order pass kuri dibi koi kena etu ekta request kura ase on behalf of. Aro sal sal te enika agun olai, kunba bacha khan tu tai khan la documents, exam time, school time, result time te documents khan juli jai. Nohole etia Aadhaar card, PAN card, ki ki la documents kiman olai, etu khan bi juli jai. Aji tu Isor morom para etu agun tu de-escalate hua nai, ekta ghor tu julise, etu public la ghor ekta tu julise. Etu nishina future te enka happenings bishi hoi. Compensate kurle bi etu khan tu time harai ja, moments harai ja, etu khan tu wapas nahibo. Etu khan, etu Dimapur district administration aro alag district te bi administration khan, nohole electrical department khan bi time time te check kurina heavy fine, heavy penalty etu impose kuri dibi koi kena etu request kuri ase. Aro Dimapur area te bi bishi bhag garage khan aro etu business khan kura khan etu tai khan bhal para etu specific etu bhal para model nasai kena tai khan business kura ase, kamai kura ase, bahar te jai jai. Ete sabi kiman property etu loha tina la tu harai ja tu chari kena etia next ghor jol ja tu tai khan iman kiman mon dukh pai thakibo. District administration ke bi appeal kuribo, etu compensation tai khan ke bi, etu family affect hua khan ke compensation dibi koi kena etu bi ekta request kuribole ase. Etu viewers khan ahi kena sa khan khali sabole ahise, etu modot kura la kena sabole aha ase. Etu khan fire brigade khan ahi kena etu modot kura ase. So, Salikor, hi. You just take my photo. I'll just send one photo. You take my photo. Yeah. Ami koi ase, Agabi live reporting. Aro etu district administration.